Oes, mae eisiau bod yn hoderus, ond Rhys, da chi bellach wedi cyrraedd yn iad fawr y goleuadau, y camerâu, y beirniad rhyngwladol, y rheithgor mae hein yn beryg bywyd. O ti'n siŵr dos na byd i boeni am Gor Cymru? Wel, ni mai joio. Fi wedi gweithio boes, os newn nhw joio, byddai'n hapus. So. Dymuniadau gorau. Rhowch groeso cynnas os gwelwch yn dda i fechgyn Bro Taf.
i'r